Follow Baba Sadaka Tabe. Join the Zaiba Lobby. Please clear up to the Tabe. Pasalasta Asavadika Tabe. Follow Baba Sadaka Tabe. Please clear up the Tabe. Pazarusta Asvabadita Tabe. Alustame tänaste võitlustega. Palun kõigil sportlastel rivistuda tatamile. Please all athletes line up on tatami. Pasalustame vse sportmeni na tatami. Lugupeetud sportlased, treenerid, lapsevanemad ja külalised. Dear athletes, coaches, parents and guests.
Olete perekonnad üheksandatele Tallinn Judo Cupi võistlustele. You are welcome to 9th International Tallinn Judo Cup Competition. Selle aasta võistlustel osaleb 603 sportlast, 74 klubist ja 9 riigist. Esindatud on järgmistest riikidest võistlejad. Valgevene, 9 võistlejad. In today's competition, we have all together 603 competitions and 74 groups and all from 9 countries. First country is Belarus, where is 9 competitions. Järgmiseks on from where is 87 athletes. Järgmisena Vene Federatsioon, kus on 87 võistlejad. Kingdom of Saudi Arabia, 60 athletes. Saudi Arabia kuningriigist 16 sportlast. Järgmisena Soome. Soomest on 20 võistlejad. From Republic of Finland, 20 competitions. And from Kingdom of Sweden, 8 athletes. Ja Rootsist on 8 võistlejad. Ja Eestist, Ukrainast on samuti 8 võistlejad. And from Ukraine, 8 athletes. And from Estonia, 270 competitions. And Eestist 270 võistlejad. And now introducing today's competition referees. Ja nüüd esitame tänase kohtumise kohtunike. Referees will presented by chief referee Evert Röökson. Kohtunik esitleb tänase võistluse peakohtunik Evert Röökson. Ivan Novitski, Alex Cherepchenko, Andre Sepa, Nikita Helmetski, Edward Kure, Aleksander Avastu, Eger Tehari, Ralf Steven Piru, Urmas Lentola, Paul Skripin, Nikolai Novitski, Aleksei Filipenko, Markus Bernstein, Artyom Ratnikov, Andrei Rebrov, Felix Willenbergs, Jason Smolar and Linda Sirsene. So, good luck to all of you and have a great competition. Thank you. And for now, please everybody stand up for Anthem of Estonia. Palun kõigil tõusta Eesti hümniks. Estonia, our soul has gone to the sun.
With this, I declare today's competition to be open. Please leave from the tatami. Sellega on täna võistlus avatud. Palun vaatame tatami. 5 minuti pärast algava võistluse. After 5 minutes, we starting this competition.
kõigile infoks, et tatami näe kumprid arvavad peale siis ekraani poolel, siis kõige lähem tatami ekraanile on number 1 ja seda siis 2, 3, 4, 5, 6, 7 on siis välis ukse pool. For information for everyone, that the number of tatamis starting by this big ekraan in first tatami and last seventh tatami is by the door. Võistlus alguses võtab tegelikult 5 minutit aega, et viime sisse viimased täpsustused ja parandused, mis tabelitesse tulid. We can start the competition after 5 minutes. Last changes in tables and then we can start. Smooth.
Tatami number 1 on our koristused kehakaalus kuni poisid klass kuni 25 kilogrammi. Tatami number 2 poisid kehakaal kuni 38 kilogrammi. Tatami number 3 poisid alamis. Tatami number 2 kehakaal kuni 38 kilogrammi. Tatami number 3 kehakaal kuni 30 kilogrammi. Ja samamoodi tatami number 4 kehakaal kuni 30 kilogrammi. Tatami number 5 kehakaal kuni 34 kilogrammi. Tatami number 6 samuti kehakaal kuni 34 kilogrammi. Ja tatami number 7 kehakaal kuni 42 kilogrammi.
see it on me, actually. Ei ole vielä, mitä on pannut.